Yam uas peb muaj, peb tsis nco qab paub hais tias nws muaj nqis. Nqe thib ib, yog peb txoj sia. Peb tsis nco qab xav lawm hais tias yog hnub twg yus txoj sia zaj ntshis, ces yus yeej tsis muaj nqis dab tsi nyob rau hauv ntiaj teb no lawm. Yam thib ob, yog lub sij hawm uas hnub no peb muaj nyob rau ntawm peb tus kheej, nrog tus neeg peb hlub, nrog peb tsev neeg, nrog yam uas yus xav xav tau ntawd, tab sis yus tsis nco qab saib nws muaj nqis thiab tsis nco qab xav hais tias yuav siv kom tsim nyog thiab uas yuav ua zoo kom txaus pub rau nws thiab. Nqe thib peb, yog txoj kev txawj ntse ntawm yus tus kheej. Txhua txhua leej yus los ua neeg ib leeg muaj ib txoj kev txawj ntse, tab sis yog vim li cas lwm tus lawv siv lawv txoj kev txawj ntse mus pauv ua tau nyiaj ua rau lawv tus kheej muaj nqis, muaj koob nrov npe, zoo nkauj, muaj peev xwm, los yog zoo nraug, tiam sis xam nplab ntawm koj tus kheej, ua tus kheej uas tsis muaj nqis, yus yeej paub hais tias yus ntse tiam sis yus tsis siv yus txoj kev ntse los khwv nyiaj, tiam sis siv txoj kev ruam los nrog lwm tus sib cav sib ceg, ua rau yus lub neej tsis muaj koob tsis muaj npe. Qhov no yog ib qho ua rau yus lub neej poob qab thiab mus tsis txog yus txoj kev npau suav. Txhua leej yeej xav tawm thiab yeej paub zoo ntawm yus tus kheej hais tias yus muaj dab tsi uas xiam pais. Yam uas tseem ceeb tshaj plaws hnub no kuv xav faib rau nej, xav qhia rau nej ces kom yus nco ntsoov siv yam khoom yus muaj kom muaj nqis, thiab ua yus tus kheej kom tsim nyog, nyob nrog yam uas nws tsim nyog rau koj thiab mob xoom rau koj. Peb txoj sia tsis muaj dab tsi yuav yuav tau yog hais tias hnub no koj tsis siv kom nws muaj nqis. Thaum lub sij hawm dhau nws yuav dhau mus zoo yam tej huab tej cua uas tsuas tshuab tuaj los koj twb tsis pom. Nyob rau hauv peb lub neej peb tsuas yug los ua qhua nyob rau hauv lub ntiaj teb no xwb. Peb zoo yam tsob ntoo nws loj hlob tuaj, nws laus laus zeeg nplooj tag ces yuav tuag mus yuav qhuav. Yog li ntawd peb ua neej nyob peb tsis xam maj yuav qhia tau rau lwm tus hais tias kuv yuav ua tau ib tug neeg zoo mus tas ib sim neej, tiam sis peb xam maj qhia tau rau peb tus kheej hais tias kuv yuav ua tus neeg kom kuv xav yog thiab tus neeg kom kuv xav tau xwb, kuv yuav tsis mus ua tus uas lwm tus lawv xav tau. Yog hnub no koj ras txog cov lus ntawm no koj yuav paub hais tias dej ntws lawm tsis rov, laus lawm tsis hluas, tuag lawm tsis sawv. Txhua yam uas koj ua koj yuav tau ua kom muaj nqis thiab koj yuav tau xaiv yam uas kom tsim nyog es kom hnub tom ntej koj tsis txhob los tu siab rau leej twg. Dua xab phob yog yus tus kheej, yus los txom nyem, tsis npaum li koj tuag mus txom nyem, ntawd yog koj txoj kev txhaum.